Jugendwunnen ass eigentlech eng Wunnform vum Logement abordable, wou mer probéiere queesch uechter d'Land méiglechst vill Wunnengen ze mobiliséieren, fir se dann zu raisonnabele Loyeren deene Jonke kënnen zur Verfügung ze stellen. Jonker, déi grad fäerdeg si mat der Schoul, Jonker vläicht, déi nach an der Ausbildung sinn, Jonker, déi studéieren, Jonker, déi nach kee feste Kontrakt hunn, jiddereen eigentlech, deen an der Situatioun ass, datt en duerch déi héich Loyerspräisser zu Lëtzebuerg eigentlech Schwieregkeeten huet, och als jonke Mënsch ganz besonnesch kënnen eng Wunneng ze fannen. Jonker si besonnesch vulnerabel op eisem Wunnengsmarché, well se nach vläicht eréischt ganz kuerz en eegent Akommes hunn, dat Akommes nach net esou héich ass, vläicht nach guer kee feste Kontrakt hunn, vläicht och nach studéieren oder niewelaanscht studéieren. An domadder ass et natierlech méi schwéier, eng Wunneng ze lounen an u kafen ass eigentlech scho guer net, guer net ze denken. An duerfir fannen ech, ass et wichteg, datt mer hei als ëffentlech Hand zesumme mat aneren Träger och higinn an, wierklech ganz geziilt Wunnenge fir Jonker schafen, déi mer dann och zu raisonnabele Konditioune kënnen an d'Locatioun ginn. Dat erméiglecht et eigentlech deene Jonken, schrëttweis an d'Autonomie ze kommen, awer och schrëttweis wierklech Wuerzelen ze schloen hei zu Lëtzebuerg. An et hëlleft, datt mer och als Land attraktiv bleiwe fir déi Jonk. De Projet hei, den Appell hei, dee riicht sech u ganz ënnerschiddlech Jonker an och ënnerschiddlech Projeten a Konzepter, léisst wierklech Raum fir Innovatioun an och ënnerschiddlech Ausriichtungen. A mir kënnen eis virstellen, datt et hei Konzepter gëtt, déi sech u Jonker riichten, déi scho ganz autonom sinn, déi eigentlech kaum en Encadrement brauchen. Mer kënnen eis awer och virstellen, datt mer déi Jonk um Wee zur Autonomie hin, um Wee och zu enger Insertion socio-professionnelle hin, och besonnesch kënnen sozio-edukativ ënnerstëtzen, och mat ganz konkrete Konzepter kënnen hëllefen, datt se méi autonom ginn, datt se eng Plaz fannen, en Job fannen a sozial och onofhängeg ginn. Hei ass eng ganz Bandbreet vu Projeten, déi mer eigentlech viséieren a wou mer hoffen, datt mer ganz vill flott Projeten erakréien.